Tov zorqv yie oc, zorqv yie mienh muoz-doic yietc zungv, zorqv yie taux wuonh douc fin-saeng caux fu-sux fin-saeng. Ih muonz mbuo maaih buo dauh orqc zoqc nyei, weic zuqc hitv dangh maaih Guei Sen aengx nqa'haav bieqc mv baac corc maaih buo dauh Kauv Kuv fin-saeng, Wuonh Sen caux jienv Lin duqv mv haih caux mbuo bieqc. Ih muonz nor, mbuo buo dauh se ndoqc deix nyei mv baac hnamv daaih mienh muoz-doic mv dungx guangc yie mbuo oc, caux yie mbuo yiem jienv naaiv dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, ih hnoi mbuo aengx duqv bieqc lomh nzoih juangc jienv fu-sux yiem naaiv dienx taaih. Mv gunv gorngv mbuo yiem yietc dauh yietc norm dorngx, yiem yietc dauh yietc norm mbong, mbuo mienh hnangv naaiv gorngv, mv baac mbuo juangc dauh zipv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor a'hneiv haic. Yaac caux jienv mienh muoz-doic orqc bieqc daaih nor, tengx jienv chia sẻ caux jienv bun buoz-ndoqv nyeiz, bun hnyouv qaqv yie mbuo oc. Yaac ih muonz mbuo aengx juangc jienv daaih muangx Ziouv nyei waac orqc. Ih muonz wuonh douc fin-saeng yaac dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo yiem naaiv. Hnangv naaiv nor mbuo zoqc nyei haiz ndaangc mbuo oix zorqv yieqv bun fin-saeng mbuo zorqv yieqv mienh muoz-doic nor mbuo tov fu-sux fin-saeng tengx mbuo daux gaux koi ih muonz orqc. Tov ziangh bun fin-saeng oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv norm daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv korv-lienh, Ziouv beu goux dorh jienv bun yie mbuo yietc zungv dauh dauh duqv zipv Ziouv nyei baengh orn. Yie mbuo duqv Ziouv caux yie mbuo yiem. Yie mbuo duqv Ziouv dorh jienv bun yie mbuo aengx yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo aengx duqv maaih qangx nyei yiem naaiv dienx taaih daaih juangc jienv norm hoqc Ziouv nyei waac, juangc jienv norm jiu tong. Tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, tov Ziouv bun Singx Lingh goux jienv yie mbuo, yienx jienv yie mbuo, bun yie mbuo longc naaiv norm ziangh hoc benx jaaix jiex nyei ziangh hoc, benx longx haic nyei qangx bun yie mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv taux Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh dorh jienv bun yie mbuo jiez gorn mingh taux setv mueiz duqv zipv Ziouv nyei baengh orn. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ih norm zoqc naaiv yie mbuo zorqv yie mbuo ziangh hoc fungx bun Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Aengx norm-norm leiz-baaix nyeic orqc, mbuo buangh doic yiem naaiv, mbuo buangh mienh lunx mienh orqc. Liuz, norm ziangh hoc nor mbuo tov wuonh douc fin-saeng, wuonh douc fin-saeng tengx zorqv yieqv mienh muoz-doic yaac gorngv deix mbuox yie mbuo hnamv daaih duqv ziex norm leiz-baaix, wuov norm leiz-baaix yaac maiv duqv buangh orqc. Mv baac tov wuonh douc fin-saeng zorqv yieqv mienh muoz-doic yaac gorngv deix jiex daaih zoux deix haaix nyungc oc. Laengz zingh oc, laengz zingh bun ziangh hoc yie. Ok, tov zorqv yie, fu-sux saeng caux naaic oc. Ih muonz mbuo za'gengh ndoqc gau orqc. Loz-mienh nor maaih yie caux naaic hnangv, maaih fu-sux saeng coqv bieqc daaih caux jienv yie mbuo mienh lunx cuotv dienx taaih. Ndaangc norm leiz-baaix ninh yaac duqv cuotv caux jienv, mv baac yie yaac korv-fiqv haic, maaih gong nyauv jienv, maiv haih caux jienv cuotv duqv. Fih hnangv nyei zorqv yie taux yietc zungv liouh hnyouv siev meih mbuo nyei kuv ziangh hoc weic siou liouh jienv muangx yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Yie jiex daaih i norm leiz-baaix se zoux Ziouv nyei gong hnangv lorqc, fu-sux Ziouv daaih zoux Ziouv nyei gong, mv baac gorngv mingh daaih nor, jiex mingh jiex daaih aengx weic deix wuov biauv nyuoz nyei gong, aengx caux jienv muoz-doic nyei gong, mingh nyanc, lo gorngv nyanc cing-jaa orqc, nyanc cing-jaa orv, mingh daaih maaih deix jiex mingh jiex daaih go deix nyei. Naaiv se jiex daaih liuz aengx mingh wuov yiem Hồ Chí Minh mungv yietc norm leiz-baaix yiem naaic, weic ganh nyei lengc jeiv gong yaac fih hnangv nyei weic kauv hoqc Ging-Sou nyei jauv hnangv lorqc. Naaiv se cou-cou nyei gorngv jiex daaih, se gorngv zorqv daaih gorngv yietc nyungc nor, mv haih gorngv haaix nyungc aqv. Laengz zingh oc, se nzuonx daaih caux jienv jiu-baang doic duqv buoqc zaangc ceng Ziouv yietc norm leiz-baaix, liuz aengx duqv mingh taux miuc gorx-youz nyei jiu-baang caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv yiem wuov, yaac aengx zunh doz yiem wuov. Naaiv se i norm leiz-baaix jiex daaih nyei gong. Liuz tov jui ziangh hoc bun ganh dauh oc. Aengx tov zuiz ziangh hoc bun fu-sux fin-saeng oc, fu-sux fin-saeng aac. Tov zaux yie mbuo yietc zungv mienh lunx mienh, caux jienv mbuo yietc zungv juangc jienv liouh hnyouv mangc jienv dienx taaih, mienh lunx dienx taaih mingh oc. Muangx duqv haiz nyei fai haiz oc? Haiz nyei oc. Tov naaic diqv dien fu-sux fin-saeng haiz guien deix nyei fai yiem daaih duqv, yiem naaiv duqv buo norm leiz-baaix. Haiz nyei. Hnamv daaih fin-saeng nyei internet maiv nangc yaauc fai nyei, maiv nangc yaauc mv bei. Gorngv daaih yie haiz deix mv haiz deix. Fu-sux fin-saeng nyei dingh mi'aqv. O, ninh nyei dingh oix ga'nziex nyei. Fin-saeng gorngv oc, gorngv. Fu-sux fin-saeng aac, meih yiem naaic mv maaih wuov internet fai? Maaih nyei, maaih nyei. Mv baac yie longc wuov phone. Meih zuqc zorqv wuov ndau wuov leiz-baaix biauv nyei aqv, yiem naaic. Maaih nyei oc. Meih zorqv jienv liuz gorngv waac yie mbuo cingx haiz. Fai nyei mv haiz oc. Haiz nyei. Haiz nyei oc. Fu-sux fin-saeng haiz nyei fai? Nyei oc. Ok oc. Fu-sux fin-saeng meih longc haaix ndau nyei internet? Yiem naaiv leiz-baaix biauv nyei. Longc naaic nor se hnamv daaih a'hneiv deix. Ok, haiz aqv fai orqc? Haiz nyei oc, ih zanc haiz. Hnangv nor aengx yietc nzunc tov zorqv yie yietc zungv mbuo, yietc zungv zingh nyei bou, wuonh doz fin-saeng, guei sen fin-saeng caux naaiv orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv bun mbuo maaih baengh orn jiex daaih. Hnangv nor tov zorqv yie taux mbuo yietc zungv mienh muoz juangc jienv liouh hnyouv muangx dienx taaih, yaac tov zorqv yie yietc zungv mienh lunx mienh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie nor, yie ganh yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih. Naaiv deix ziangh hoc nor benx yuoqv nyei, jorm nyei, kungx yiem biauv hnangv orqc. Jiex daaih duqv buoqc zaangc Ziouv caux wuov jiu-baang yiem naaiv jiu-baang buonv-deic nyei jiu-baang, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh jiex daaih. Yiem naaiv deix ziex hnoi jiex daaih lungh yaac jorm nyei, zoux bun mbuo yaac haiz maiv nangc kuh yiem. Hnangv nor, maaih mbuoqc laaic hnangv, yaac maiv gaengh zoux haaix nyungc. Hnangv nor naaiv deix ziex hnoi kungx yiem biauv oc. Aengx tov juix ziangh hoc bun wuov Guei Sen fin-saeng. Laengz zingh oc, tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv oc, ih muonz mbuo aengx duqv nqaang nzuonx daaih cuotv yiem naaiv dienx daaih. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor se mv maaih haaix nyungc ndongc haaix camv liuz, laengz zingh Ziouv nyei en dorh jienv yie mbuo hmuangv doic oc, yie mbuo hmuangv doic duqv daaux nqaang njiec naaiv Hà Nội mungv daaih, liuz aengx jiez gorn daaih buoqc zaangc jienv Ziouv mingh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Liuz yie ganh nyei gong nor se, ih zanc nor se mbenc Ging-Sou yiem wuov jiu-baang hnangv, se mv maaih haaix nyungc gong camv. Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc. Yie nyei se nzengc jiex mbuo naaiv oc. Tov juix ziangh hoc bun ganh dauh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh yietc zungv fin-saeng mbuo taux mbuo nyei guanh caux jienv mienh muoz-doic. A'hneiv haic Yie yiem naaiv Saint Laurent mv baac haiz jorm nyei oc fin-saeng aac. Za'gengh jorm haic lungh hnoi nor, maiv doic cuotv ga'nyiec aqv. Weic zuqc ninh jorm daaih ninh mbiaatc, mbuo nyei sin haiz mbiaatc nzengc. Liuz mbuox tong deix mienh muoz-doic oc, yiem wuov jiex mbong fai yiem zoux gong, yiem ga'nyiec zuqc nyutc pui jienv nor, mbuo mv dungx la'kuqv hopv wuom oc. Wuom nor ninh haih tengx mbuo nyei sin nyei nor, jorm nyei nor mbuo tengx hopv wuom, mv zien nor ninh shock lorz haaix nor ninh kouv nyei. Hnangv naaiv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Hnangv naaiv nor mbuo aengx borqv jienv mbuo ziangh hoc mingh nor, mbuo lomh nzoih muangx yietc diuh nzung oc. Liuz hitv dangh mbuo aengx lomh nzoih muangx jienv fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo. Ih muonz ih zanc nor mbuo lomh nzoih muangx yietc diuh nzung. Tin-Hungh nyei zien baengh ong liouh cuotv hnaangx diuh ndaaih, yaac maaih njang-laangc weic zuqc ninh nyei njang-ziuh jien. Yietc liuz nyei mbiorqc jienv ninh ziouc hnoi-hnoi buangh faaux. Yietc liuz nyei jangx jienv mingh, ndoh aengx ndoh jienv mingh. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Bingx jienv yiem Tin-Hungh nyei buoqc zaangc orqc gu'nyuoz. Yiem naaiv diuh ndoqv henv maaih win-wangc daaih taux. Maaih yietc nyungc youz nzauh haih daaih kuonx mbuo hnyouv. Yiem wuov buo nyei lingh wuonh yietc liuz maaih buangh sic. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Njien-youh fai seix hnyouv sic yietc zungv yiem Ziouv daaih. Bun taux ninh nyei fu'jueiv biux mengh ninh hnamv mbuo. Bungx dinc hnyouv sienx nzengc ninh, dauh dauh oix zuqc sienx. Haaix dauh sienx dingc ninh hiuv duqv ninh se zien haic. Kaux wuonh Ziouv Yehowa, duqv fuqv buangh nzengc hnyouv. Ei ninh laengz nyei waac bun baengh orn duqv hitv kuonx. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih muangx yietc diuh nzung angv nyei, mv baac eix leiz ndo nyei longx haic bun taux mbuo orqc. Yie ganh nor haiz yietc ziouc nor, maiv gunv gorngv mbuo buangh kouv fai njien-youh, yietc zungv se yiem Tin-Hungh daaih. Mv baac gorngv mbuo kaux Ziouv, ninh yaac bun zien nyei baengh orn bun taux mbuo nyei maengc hnangv naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh hnamv daaih, yie tov zuiz yie jangx mv duqv fin-saeng nyei mbuox, mv baac jangx duqv fin-saeng nyei hmien ninh mbuo, fin-saeng mbuo baaux nzung daaih naaiv, mv diuh nzung naaiv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx mbuo aengx borqv jienv mingh nor, mbuo tov wuonh douz fin-saeng ih muonz dorh Ziouv nyei waac daaih bun taux mbuo. Ih zanc nor fin-saeng aac maaih 70 lengh dauh mienh caux mbuo yiem naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Mbuo lomh nzoih yiem naaiv koi hnyouv, koi mbuo nyei, baeng mbuo nyei normh orqc. Hnangv naaiv gorngv muangx Ziouv nyei waac oc. Tov fin-saeng oc. Ok, laengz zingh oc. Yietc nzunc zorqv yie taux yietc zungv mienh muoz, Hnangv naaiv gorngv ih zanc maaih 70 lengh laanh mienh yiem naaiv muangx dienx taaih. 70 lengh nor, norm mienh mbuo mv haih gorngv mv baac janx gorngv heuc số fai number fai, yie haiz guenx nyei bun taux yie. Guenx nyei bun taux yie weic zuqc yie caux jiu-baang doic yiem naaiv, yie daaih zoux Ziouv nyei gong yiem norm jiu-baang se yietc zungv maaih 77 laanh mienh, 77 laanh mienh hlo faix gox lunx, jiex wuom nyei leiz maaih 42 laanh, yietc buonc camv. Laengz zingh duqv buangh mbuo yiem naaiv. Ih zanc yaac laengz zingh maaih 77 fai 70 lengh laanh daaih caux jienv yie mbuo naaiv orn duqv yie mbuo hnyouv camv haic. Liuz tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ih muonz siepv nyei orqc, zungv gaengh cuotv daux gaux muangx yie diuh nzung. Ih muonz mv maaih biaa buon nyei sienx fim. Ih muonz yaac caa camv gau, yie mbuo dingx laaih camv gau. Mangc jaav la'taux aqv, maaih deix singx gorngv yie mbuo bieqc mv duqv oc. Hnangv naaic nor, doix mbuo gorngv hnangv huin sin mv hingh. Hnangv naaic nor ih muonz yie mbuo zoqc nyei, yie mbuo cuotv naaiv daaih liuz muangx nzung liuz nor ziouc mbuo juangc jienv aengx longc ziex ziepc buon juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac yiem Yaagorpc Sou da'feix zaang yiem da'cietv yiemc, yiem da'cietv yiemc mingh taux 10 yiemc. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv yiemc mingh taux 10 yiemc orqc. Yiem Sou Minc 1799, lorz buatc liuz yie tov doqc Ziouv nyei waac liuz mbuo aengx daaux nqaang daaih juangc jienv corngh hnamv cou cou nyei orqc. Ziouv nyei waac yiem Yaagorpc Sou da'feix zaang yiem da'cietv yiemc. Hnangv naaic, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzau nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Oix zuqc nzauh haic, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Meih mbuo kuh jatv oix zuqc goiv daaih nyiemv. Meih mbuo njien-youh orn-lorqc oix zuqc goiv daaih benx youh nzauh. Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Mbuo juangc jienv duqv muangx Ziouv nyei waac yiem Ziouv nyei bou fiev daaih se Yaagorpc, se Yesu nyei youz orqc, Yesu, Ziouv Yesu nyei youz. Ninh fiev yiem da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'ziepc yiemc mbuo juangc jienv duqv haiz jiex daaih. Ih norm ziouc mbuo lomh nzoih juangc jienv daaux nqaang daaih fei fangv Ziouv nyei waac. Yiem naaiv douc Ging-Sou yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac yiem ih muonz se gorngv taux nitv fatv Tin-Hungh, fai daaih nitv Tin-Hungh, fai nitv fatv Tin-Hungh daaih juangc nyungc eix leiz. Mbuo ih jaax hnoi mbuo horpc zuqc maaih yietc diuc zien nyei. Mbuo oix zuqc sienx Ziouv gunv zoux gunv nitv fatv Ziouv. Doix Ziouv nyei waac gorngv mbuo oix zuqc laamx gan jienv Ziouv Yesu nyei zaux-mbiec. Liuz mbuo oix zuqc hlo faaux benx domh mienh, lingh wuonh hlo faaux benx domh mienh, mv zuqc nyanc hnaangx-zuoqv, mv zuqc hopv nyorx, mv baac oix zuqc hlo daaih. Doix yiem Hipv^lu Sou gorngv meih mbuo horpc zuqc zoux fin-saeng aqv. Eix leiz se hlo daaih aengx haih ken duqv, aengx haih orn duqv, aengx haih dorh duqv ganh dauh sienx wuonv. Naaiv se mbuo mouz laanh mienh, mbuo sienx Ziouv daaih lauh deix mbuo zoux duqv nyei gong. Mv baac maaih yietc diuc zien nyei yiem taux ih zanc mbuo yiem naaiv, mbuo horpc zuqc gunv zoux gunv daaih nitv fatv Tin-Hungh. Mv baac mbuo domh da'gaangx zoux, domh da'gaangx zoux orqc, ngamv coqv fai jiez gorn mbuo sienx Ziouv laaic mbuo nitv fatv Ziouv Tin-Hungh gau. Haaix nyungc mbuo yaac sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix bun. Yiem haaix nyungc mbuo yaac daux gaux, yiem haaix mbuo yaac baaux nzung, yiem haaix mbuo yaac doqc Ging-Sou. Liuz ih zanc ni, nitv fatv Ziouv gau mv zeiz nitv fatv aqv, gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Mv norm dorngx mbuo buatc gauh ndorqc jiex se yiem mienh lunx mienh. yiem mienh lunx mienh gauh camv. Yiem ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo lauh lauh mbuo mingh mangc jiu-baang mbuo nyei hnyouv mbunh mbunh nyei. Oix hnamv jienv gorngv mingh taux wuov jiu-baang maaih ziex nzangh nyei orqc, doix lungh gorngv maaih biangh maaih biouv, maaih gox, maaih aengx gauh gox deix, maaih hlo dingc wuov deix, maaih deix coqv hlo, maaih fu'jueiv. Nziex maaih jienv ziex yiemc hnangv naaic nor. Baac mbuo buatc korv-fiqv gau orqc, mingh taux haaix norm jiu-baang yaac baac, gorngv heuc jiu-baang doic daaih buoqc zaangc Ziouv, daaih gapv zunv buangh Ziouv nyei bou. Nor daaih taux nor buatc ziex dauh mienh gox mienh hnangv. Mienh lunx mienh mingh haaix liuz? Weic zuqc leih go Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv ih muonz se gorngv taux yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Hnangv naaic oix nzemx fai oix huin mangc mienh lunx mienh gauh camv gorngv taux heuc daaih nitv fatv Tin-Hungh, fai nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mingh nitv fatv fai daaih nitv fatv fai nitv fatv Tin-Hungh daaih fih hnangv. Hnangv naaic, yiem naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh buo ginc orqc, gorngv taux nitv fatv Tin-Hungh. Ziouv nyei waac yiem da'cietv yiemc bun mbuo ndorqc nyei i joux waac, mbuoqc caux ngaengc. Mbuoqc se caux, ngaengc se doix-dekc. Weic naaiv da'yietv ginc mbuo oix daaih nitv fatv Tin-Hungh nor oix zuqc mbuoqc Ziouv ngaengc mienv. Naaiv se da'yietv joux mbuo horpc zuqc jangx, mbuoqc Ziouv ngaengc mienv. Ziouv nyei waac yiem da'cietv yiemc gorngv mengh nyei. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. Mbuoqc Ziouv se hnangv haaix? Mbuoqc Ziouv se bun Ziouv zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mv zeiz mbuo gunv, fungx bun Ziouv gunv mbuo. Mbuoqc Ziouv se mbuoqc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, maiv gunv aqc, maiv gunv maiv zeiz hungh heic nyei zoux, maiv zeiz kuh muangx, yaac maiv zeiz hungh heic nyei zoux ei duqv, mv baac oix zuqc zoux ei, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv longx, Ziouv nyei za'eix dunh yunh, Ziouv nyei m'zing jaa mangc duqv buatc dongh mbuo cuotv seix ziangh jienv aengx taux guei seix, mangc duqv buatc mbuo nyei orqv sin, mbuo nyei lingh wuonh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc Ziouv nyei waac orn mbuo se longx. Hnangv naaic mbuo oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, maiv gunv aqc ndongc haaix. Naaiv se mbuoqc Ziouv. Mbuoqc Ziouv se yiem Ziouv nyei nza'hmien zatv ganh njiec, nyiemc ganh zoux faix, muonz ganh nyei jiem-ningv njiec. Maiv gunv mbuo hnamv daaih mbuo benx ziangh horngh nyei mienh, kuv mienh lunx mienh, maaih cong-mengh nyei mienh lunx mienh, kauv hoqc doqc sou hlang nyei mienh lunx mienh, zoux sic yiem naaiv baamh gen nyei mienh lunx mienh, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien nor oix zuqc mbuoqc, mv dungx zorqv deix daaih nqaeqv leih bun mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc zorqv zatv njiec, nyiemc ganh liuz mingh nitv fatv Ziouv. Liuz mbuoqc Ziouv se sienx dingc Ziouv, fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv nzengc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv zoux Ziouv, mbuo nyei maengc mv zeiz mbuo nyei aqv. Hnangv Ziouv nyei bou, Baulo, kuinx taux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh, yiem Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc mengh mengh nyei gorngv orqc, heuc mbuo oix zuqc zorqv ganh fungx bun Ziouv, bun Ziouv goiv yienc. Mv dungx zuotc naaiv baamh gen nyei. Haaix nyungc mv horpc Ziouv Tin-Hungh, mv dungx zuotc zoux. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienc hnyouv eix. Weic naaiv se benx cing-nzengc horpc nyei bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se gorngv taux mbuoqc Ziouv. Norm dorngx mbuo mienh lunx mienh mbuo gauh oix zuqc bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gauh oix zuqc qiemx muangx Ziouv nyei waac maiv gunv aqc. Maiv gunv maaih deix mbuo haiz doqc ga'nyiec sou, kauv hoqc ga'nyiec haiz waac maaih biangh maaih biouv, gorngv daaih hungh heic nyei bieqc m'normh, camv nzunc mbuo haiz Ziouv nyei waac nqaai, Ziouv nyei waac haiz aqc haic, mv baac mbuo mbuoqc Ziouv liuz mbuo oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo nyei maengc daaih nitv fatv Ziouv, mbuoqc Ziouv, mbuo ziouc haiz Ziouv nyei waac gaam. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Singx Nzung Sou gorngv oc, Ziouv nyei waac gaam zungv gauh gaam dongh domh mueiz-dorngh liouc yiem mueiz-pengx cuotv daaih. Ziouv nyei waac benx dang, Ziouv nyei waac benx wuoqc ginc. Ziouv nyei waac benx torngv-baaih ziex nyungc la'haic zoux bun mbuo. Naaiv mbuo mienh lunx mienh mbuo gauh oix zuqc daaih nitv fatv Ziouv, se mbuo oix zuqc mbuoqc Ziouv. Se mbuoqc Ziouv liuz mv gaengh gaux oix zuqc aengx ngaengc mienv. Ngaengc mienv, ngaengc Saadaan se maiv caux zuiz. Buatc mienh gorngv zanc, buatc mienh zoux zuiz, buatc mienh gorngv doqc mienh, buatc mienh daanh Yesu nyei mbuox, buatc mienh daanh sienx Ziouv nyei mienh, buatc mienh daanh jiu-baang, yie maiv caux. Weic zuqc naaiv yie hiuv duqv gorngv Saadaan nyei eix cuotv daaih, mv zeiz yiem sienx Ziouv kuv mienh, mbuoqc Ziouv nyei mienh gorngv cuotv nyei waac mv zeiz hnangv naaic. Weic naaiv oix zuqc ngaengc jienv nyungc eix, ngaengc jienv nyungc waac. Naaiv se ngaengc mienv, ngaengc Saadaan. Ngaengc mienv se maaih Ziouv nyei waac, longc Ziouv nyei waac zoux gorn-ndoqv, longc Ziouv nyei waac zoux wuoqc ginc. Naaiv se mbuo cingx daaih oix zuqc ngaengc jienv mienv. Yiem E^fe^so Sou mengh mengh nyei gorngv taux Ziouv bun daaih nyei wuoqc ginc, yietc zungv se benx Tin-Hungh nyei waac hnangv. Mbuo jangx jienv Ziouv Yesu orqc, dongh ninh ngaengc mienv nyei ziangh hoc ni, caux mienv doix-dekc nyei ziangh hoc ni, Ziouv Yesu benx Tin-Hungh, mv baac ninh wuov norm ziangh hoc benx baamh mienh, ninh mv zeiz gorngv kaux dongh Tin-Hungh maaih nyei qaqv. Ninh kaux Tin-Hungh nyei waac hnangv. Yie caux mbuo, mbuo gauh mau haic, mbuo gauh maiv henv. Weic naaiv mbuo aengx gauh qiemx zuqc Ziouv nyei waac, gauh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, gauh qiemx zuqc Ging-Sou zoux wuoqc ginc oc. Liuz ngaengc mienv fai caux mienv doix-dekc se souv wuonv yiem sienx fim, souv wuonv yiem Ziouv dongh linh gu'nyuoz. Ziouv ken mbuo nzuonx daaih, yiem Ziouv, yiem jienv Ziouv nyei laatc gaengh, yiem jienv Ziouv nyei dongh linh gu'nyuoz mbuo duqv yiem laangh, yiem laaic siouc baengh orn, duqv baengh orn, duqv ziex nyungc domh fuqv, mangc maiv buatc, saauv maiv zienx, hnamv maiv taux, maiv mengh baeqc duqv taux nyei fuqv. Mbuo ngaengc mienv fai caux mienv doix-dekc se mbuo oix zuqc souv wuonv yiem jienv njoux en gu'nyuoz, liuz mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv. Yiem Ziouv nyei bou Bide gorngv taux orqc, oix zuqc faix fim, mbungh jienv. Mienv nyei hungh hnangv sienh nor youh mingh youh daaih, lorz ngaatc nyanc. Weic haaix diuc youh mingh youh daaih? A'leiz se ninh maaih norm dorngx ninh bieqc mv duqv. Ninh cingx daaih moi jienv ga'nyiec. Se gorngv mbuo ngaengc jienv, mbuo zaangv wuonv, mbuo yiem Ziouv nyei dongh linh, yiem Ziouv nyei njoux en nor, mienv mv haih zoux duqv mbuo. Liuz hnangv Ziouv nyei waac yiem naaiv orqc, Saadaan ninh ziouc biaux meih mbuo aqv. A'leiz se ziouc hingh Saadaan. Ngaengc mienv se leih go zuiz, nitv fatv Ziouv. Naaiv se yiem da'yietv ginc mbuo juangc jienv corngh gorngv taux nitv fatv Tin-Hungh se oix zuqc mbuoqc Ziouv ngaengc mienv. Da'nyeic ginc, Ziouv nyei waac yiem da'8 yiemc taux da'9 yiemc gorngv taux mbuo oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc nzaaux nzengc mbuo ganh caux nyiemc ganh nyei zuiz. Nzaaux nzengc yaac nyiemc zuiz oc. Ziouv nyei waac yiem da'8 da'9 yiemc, oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Oix zuqc nzaaux, nzauh haic bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Meih mbuo kuh jatv oix zuqc goiv daaih nyiemv. Meih mbuo njien-youh orn-lorqc oix zuqc goiv daaih benx you-nzauh. Da'yietv se oix zuqc nzaaux nzengc mbuo ganh fai fioux nzengc mbuo ganh fai bun mbuo ganh cing-nzengc. Nzaaux nzengc fai fioux nzengc mbuo ganh se oix zuqc nitv fatv Ziouv. Oix zuqc mingh nitv jienv Tin-Hungh. Naaiv se mv zeiz haaix dauh aapv. Mbuo ganh nyei hnyouv ngorc, mbuo ganh nyei hnyouv oix mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Cingx gorngv hnangv naaic nor, mbuo cingx daaih haih nzaaux nzengc mbuo ganh. Se gorngv mienh aapv mbuo nor, mbuo ga'nyiec beih mbuo haih zoux ei mienh duqv zeiz nyei. Mv baac Ziouv ninh longc jienv hnyouv. Ziouv longc jienv hnyouv, Ziouv nqemh Ziouv nyei baeqc fingx. Mv deix mienh fai yie nyei baeqc fingx, ninh mbuo longc nzuih daaih ceng fai longc nzuih daaih nitv yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih yie go haic. Liuz se gorngv mbuo nzaaux nzengc mbuo oix mingh nitv fatv Ziouv laaix, mbuo ganh nyei hnyouv mbuo ganh oix fioux nzengc, nzauh nzengc mbuo ganh. Naaiv se mbuo gorngv taux da'nyeic ginc gorngv taux mitv nitv fatv Tin-Hungh nor oix zuqc nzauh nzengc. Nzauh nzengc buoz se maiv aengx zoux jienv zuiz mingh. Buoz zoux zuiz oix zuqc dingh, nzauh nzengc, dingh njiec yiem naaiv, maiv aengx zoux jienv zuiz mingh aqv. Naaiv se nzauh nzengc buoz. Nzauh nzengc hnyouv se ziangh maaih zien hnyouv. Weic haaix diuc mv maaih zien hnyouv? Weic naaiv ninh gorngv i diuc hnyouv. Maaih diuc bun ganh, maaih diuc bun mienv. I diuc hnangv lorqc, zien ninh gorngv naaiv ninh se camv hnyouv nyungc laah. Diuc bun Ziouv, Ziouv nor hnangv daaih aengx gauh zoqc, diuc bun ganh, diuc bun zinh nyaanh, diuc bun mienv, bun zienh ziex nyungc laaix. Naaiv se hnyouv nzaanx. I diuc hnyouv se gorngv taux hnyouv nzaanx nyei mienh. Oix zuqc zunv dingc hnyouv, oix zuqc nzaaux nzengc hnyouv, se oix zuqc ziangh maaih zien hnyouv. Zien leiz se nduqc nyungc. Zien Ziouv se maaih nduqc dauh. Weic naaiv mbuo oix zuqc maaih zien hnyouv, se maaih nduqc diuh hnyouv bun Ziouv Tin-Hungh hnangv. Se gorngv mbuo haih maaih i diuh hnyouv yaac maaih i dauh zienh, i dauh Ziouv nor, da'yietv da'nyeic diuh lingc Ziouv mv ceix bun mbuo. Ziouv daaih gorngv, cuotv liuz yie, meih mbuo mangc gaax haaix dauh Ziouv yiem fatv, meih mbuo aengx zaangc duqv nyei. Mv baac Ziouv hnangv naaic nor bun mbuo. Mv baac Ziouv dingc njiec gorngv ngaengc nyei, cuotv liuz yie, meih mbuo maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Da'nyeic diuh maiv dungx baaix miuc-fangx. Naaiv se heuc mbuo oix zuqc zunv dingc hnyouv bun Ziouv nduqc dauh ganh, nzaaux nzengc mbuo nyei hnyouv, ziangh maaih zien hnyouv, ziangh maaih nduqc diuc hnyouv, ziangh maaih nduqc dauh Ziouv. Naaiv se mbuo oix zuqc nzaaux nzengc, fioux nzengc mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh. Liuz aengx gorngv taux nzaaux nzengc maiv gaengh gaux, aengx zuqc nyiemc zuiz. Yiem da'juov yiemc mengh mengh nyei gorngv orqc, nyiemc zuiz se mangc buatc ganh, hiuv duqv ganh se benx zuiz-mienh. Yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv puix. Naaiv se gorngv taux mbuo ganh, oix zuqc buatc taux ganh, mangc buatc ganh se benx zuiz-mienh. Nyiemc zuiz se oix zuqc hiuv duqv nzauh, hiuv duqv gamh nziex taux zuiz nyei gong-zinh. Mbuo mienh gox maaih joux waac gorngv, meih naaic za'gengh daamv hlo mv hiuv duqv daic fai? Zeiz nyei. Ih jaax hnoi Tin-Hungh zoux mbuo nyei aa die, yaac buatc mbuo benx dorn benx sieqv, dorngc jienv jauv mingh, mv baac mv hiuv nyiemc zuiz. Meih naaic za'gengh mv hiuv duqv daic fai? Maiv gunv mbuo yangh jienv daic nyei dongh linh mingh, daic nyei jauv mingh, hungx jienv deic nyuoqc nyei dorngx mingh, mv baac mbuo maiv hiuv. Oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc nzaaux nzengc, oix zuqc nyiemc zuiz, hiuv nzauh, hiuv gamh nziex ganh nyei zuiz, hiuv duqv gamh nziex nzeix ganh zuqc ndortv njiec deic nyuoqc, hiuv duqv zuiz nyei gong-zinh. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Zuiz nyei gong-zinh se, yie mv gorngv, mv baac meih mbuo ganh dau yiem meih mbuo nyei hnyouv, zuiz nyei gong-zinh se bun haaix nyungc oc. Yie mv gorngv cuotv. Liuz se gorngv mbuo haaix dauh mv hiuv nor, aengx koi Ging-Sou cuotv daaih mangc gaax zuiz nyei gong-zinh se bun mienh duqv haaix nyungc, zuqc haaix nyungc. Oix zuqc hnangv naaic. Liuz oix zuqc gamh nziex, oix zuqc hiuv taux nzauh, hiuv taux gamh nziex. Liuz da'juov yiemc ninh gorngv hnangv nor, jatv caux njien-youh. Nyiemc zuiz se ndaangc jatv jienv baamz zuiz, ih zanc oix zuqc nyiemv jienv nyiemc zuiz. Ih jaax hnoi maaih camv mienh baamz zuiz liuz mv nyiemv, mv hiuv duqv zuiz, mv maaih nyungc gox. Baamz zuiz dorngc Ziouv dorngc gorx-youz nyei aqv, mv baac corc jatv horv horv nyei. Kuh jatv haic baamz zuiz. Nyiemc zuiz se ndaangc mbuo jatv jienv baamz zuiz, ih zanc oix zuqc nyiemv jienv nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz se ndaangc njien-youh nyei zoux zuiz, ih zanc oix zuqc nzauh jienv hnyouv mun nyei nyiemc zuiz. Naaiv se Ziouv nyei waac yiem da'juov yiemc. Nyiemc zuiz se hnangv naaic. Ziouv nyei bou Ndaawitv Hungh gorngv oc, yiem Singx Nzung Sou 34 zaang 18 yiemc, Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh, yaac njoux hnyouv mun mba'nziu yuqc nyei mienh. Mbuo gorngv taux daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Liuz Ziouv nyei waac yiem da'cietv yiemc gorngv mbuo mingh nitv fatv Ziouv, tov zuiz, yiem da'betv yiemc, mbuo mingh nitv fatv Ziouv, Ziouv ziouc daaih nitv fatv mbuo. Liuz se gorngv mbuo nyei hnyouv mun mba'nziu yuqc taux dongh mbuo zoux nyei zuiz nor, Ziouv ziouc daaih yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh, yaac njoux dongh hnyouv mun mba'nziu yuqc nyei mienh. Maiv gaengh gaux mbuoqc naaic. Yiem Singx Nzung Sou 51 zaang 18, 19 tov zuiz 17 yiemc aengx gorngv, Tin-Hungh oix nyei ga'naaiv-ziec se mienh hnyouv mun, hiuv duqv ganh zoux dorngc. Naaiv se Tin-Hungh oix nyei ziec nyei ga'naaiv. Mv zeiz oix dorh mbuo nyei norm njoix, zorng nzueic nyei mv baac mv zorng hnyouv. Ziouv maiv oix hnangv naaic. Weic naaiv da'nyeic ginc mbuo juangc jienv corng gorngv taux nitv fatv Tin-Hungh se oix zuqc nzauh nzengc, liuz oix zuqc nyiemc zuiz. Da'faam ginc yaac benx dongh setv mueiz wuov ginc yiem da'10 wuov yiemc, gorngv taux daaih nitv fatv Tin-Hungh fai nitv fatv Tin-Hungh se oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Maaih haaix dauh gaamv ceng-hlo yie caux Tin-Hungh fih baengh, fai yie aengx gauh hlo Tin-Hungh hnangv Lucifer? Mbuo hiuv duqv ih jaax hnoi maaih camv mienh zaangc mienv mv baac mv hiuv duqv mienv nyei hungh fai mienv nyei ziouv orqc. Naaiv ninh gorngv mienv nyei hungh, Saadaan. Saadaan maaih norm mbuox heuc Lucifer fai Lucifer. Ninh oix bouh ninh faaux daaih caux Tin-Hungh fih hnangv. Se gorngv oix hiuv deix mbuo doqc haaix nyungc sou? I^saa^yaa Sou. Mbuo ziouc buatc taux mv deix jauv. Ih jaax hnoi mbuo daaih nitv fatv Tin-Hungh mv zeiz daaih gorngv, Tin-Hungh aac, yie caux meih fih baengh. Tin-Hungh aac, yie oix zoux gauh hlo meih. Mv zeiz hnangv naaic. Nitv daaih nitv fatv Tin-Hungh da'faam ginc se oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Oix zuqc nyiemc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo. Yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix se hnangv haaix nor? Nyiemc ganh zoux faix fai se zatv ganh njiec, se hiuv duqv mbuo mau, hiuv duqv mbuo maiv henv, hiuv duqv mbuo mv maaih qaqv, hiuv duqv mbuo mv maaih cong-mengh ndongc haaix, hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Naaiv se nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix fai zatv ganh njiec se maiv funx gorngv ganh gauh guai, ganh gauh maaih cong-mengh mienh, fai yie maiv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac kuinx dorh. Ging-Sou nyei waac naaic bun ndaangc 2000 lengh hnyangx, ih zanc mv puix duqv kuinx yie. Mv zeiz hnangv naaic. Nyiemc ganh zatv ganh se maiv funx mbuo se mbu'ndongx mienh. Maaih camv mienh funx mbuo mbu'ndongx mienh. Norm dorngx mbuo gauh hungh haic lorz duqv buatc se ninh mbuo ndiqv mborn wuov oc, ndiqv mborn mbuo gorngv heuc ndiqv mborn. Bieqc gu'nyuoz mingh tiux, ninh oix zuqc mv dauh meih bun mv dauh bun mv dauh. Mv baac maaih deix nor naaiv nor, funx gorngv naaic yie yoic, yie benx mbu'ndongx mienh, ba'ziex bun yie liuz yie ganh nanv jienv nziex heix yie bangc kaux ganh nyei qaqv hingh. Janx nyei waac caux naaiv nor yie mv haih gorngv, mv baac yie tov gorngv janx-zei waac, lu gorngv mắc bệnh ngôi sao aqv. Ninh hnangv naaic nor, funx gorngv naaic mbuo laaic mbu'ndongx mienh, meih nor oix zuqc zoux ei yie, mv bung oix zuqc zoux ei yie, bieiv bung oix zuqc zoux ei ganh. Nyiemc ganh zoux faix se mv funx ganh mbu'ndongx mienh, funx Ziouv Tin-Hungh longc jienv jiex. Nyiemc ganh zatv ganh se maiv zeiz zoux nyungc-nyungc daaih puix ei ganh, mv baac ei mienh, ei Ziouv dongh longx nyei. Naaiv se nyiemc ganh zoux faix. Ziouv nyei waac, Ziouv nyei bou Bide gorngv yiem da'5 zaang, da'yietv Bide da'5 zaang da'5 da'6 yiemc gorngv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Tin-Hungh ceix en bun dongh nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Yiem Matv^taai Sou 23 zaang 12 yiemc, Lugaa Sou 14 zaang 11 yiemc yaac fih hnangv nyei gorngv. Naaiv se Ziouv Yesu ganh gorngv nyei waac. Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Hnamv jienv ih muonz Ziouv nyei waac haih maaih deix mueix kuinx taux mbuo dongh muangx nyei mienh, weic zuqc Ziouv nyei waac yaac maaih mueix, maaih hatc lingc haic bun taux yie daaih nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh, gunv zoux gunv ndortv jienv njiec hnangv I^saa^laa^en Mienh orqc. Gunv zoux ngamv coqv, coqv yiem jienv nitv jienv Ziouv Tin-Hungh, dorngc liuz nyiemc zuiz, Tin-Hungh aengx dorh ninh mbuo nzuonx daaih aengx dorngc dorngc dorngc. Se gorngv mbuo doqc taux loz-ngaengc waac mbuo buatc ninh mbuo gunv zoux gunv guinh, guinh guinh guinh, gunv zoux gunv leih go Ziouv Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mv zeiz I^saa^laa^en Mienh, liemh mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, yiem mbuo Iu-Mienh yaac hnangv naaic, mienh lunx mienh. Weic naaiv gunv oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh oc, mienh lunx mienh aac. Oix zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh. Oix zuqc mbuoqc Ziouv ngaengc mienv. Oix zuqc nzaaux nzengc ganh, yaac oix zuqc nyiemc ganh nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien mv dungx maaih ceng-hlo. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Naaiv se buo ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv yietc hnoi yietc hnoi gunv zoux gunv daaih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh oc. Aamen. Aamen. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh wuonh douz fin-saeng dorh Ziouv nyei waac bun taux mbuo ih muonz. Kuinx, sienx gorngv Ziouv nyei waac za'gengh kuinx mbuo camv nyei ih muonz. Yie ganh mv baac duqv ziex nyungc nyei orqc, kuinx duqv yie taux yie ganh. Mbuo jangx duqv deix nyei fai mbuo gorngv mbuo muangx yiem jiez gorn taux ih zanc nor orqc. Fin-saeng gorngv maaih buo ginc bun taux mbuo. Fin-saeng aac, yie tov gorngv ndaangc diqv dien orqc. Yie ganh nor zipv duqv nyei nor, nyiemc ganh zoux faix wuov norm ginc. Maaih ziex nzunc nor, ih qamx orqc, Tin-Hungh njaaux yie taux mv ziex waac, mv doqc waac camv nyei. Maaih ziex nzunc weic zuqc yie ganh haiz ganh maux haic. Yie zoux nyei sic fai yie mv gaengh zoux mv baac yie hnamv cuotv daaih nor, yie haiz yie ganh maux haic nor, haaix zanc yie haiz hnangv naaic hnamv nor, tov Tin-Hungh ganh guangc yie nyei zuiz hnangv. Hnangv fin-saeng gorngv orqc, mbuo mv zeiz mbuo yiem mbu'ndongx. Hnangv jangx mbuo yietc haaix dauh yaac yiem mbuo nyei ga'hlen hnangv, mbuo yiem mbu'ndongx mienh zuqc ei mbuo, mv zeiz hnangv naaic orqc. Mbuo yiem caux mienh, yiem caux mbuo nyei mienh muoz-doic naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc zatv ganh zoux faix nyei, weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv naaic. Tin-Hungh yaac njaaux yie camv nyei, yie mv haih gorngv camv aqv. Fin-saeng aac, question fin-saeng fai fu-sux fin-saeng fai maaih hnyungv tip deix nyei fai oc. Laengz zingh oc naaic aac. Yie ganh nor se mv maaih tip lorqc, mv baac haiz hoqc duqv Ziouv nyei waac yangh naaiv Ziouv nyei bou bun doqc fin-saeng orqc. Hnangv naaic gorngv nor, gorngv taux da'faam wuov ginc orqc, gorngv taux nyiemc ganh zoux faix. Yie ganh yaac benx mienh lunx mienh liuz naaiv hnangv doix benx mbuo nyei baengc mi'aqv nyungc wuov. Liuz hnamv daaih haaix dauh yaac maaih jiex mv norm hnyouv nyei lorqc. Se gorngv haaix nyungc mbuo haih zoux duqv deix fai mbuo zoux gauh duqv mienh nor, mbuo yiem hnyouv hnamv mbuo zungv dorngc mi'aqv. Eix leiz se mbuo maaih mv norm hnyouv gorngv mbuo naaic gauh haih, mbuo gauh liouc fai mbuo gauh zoux duqv, mienh naaic mv haih, mienh zoux mv duqv hnangv naaic. Yie tov Ziouv guangc nyei zuiz lorqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh dunh yunh lorqc, mv baac Ziouv nyei waac njaaux mbuo nor, haiz Ziouv nyei waac nuqv jienv, nuqv mv zeiz gorngv nuqv haaix dauh aqv, mv baac nuqv jienv mbuo ganh aqv. Gengh haiz laengz zingh naaiv Ziouv nyei bou orqc, dorh Ziouv nyei waac daaih taan, mv daan gorngv taux njaaux ganh dauh hnangv, mv baac yaac nuqv taux yie ganh. Naaiv yie buatc taux nyei mienh buonc liuz yaac tov mbuox mbuo yietc zungv mienh lunx mienh orqc, mbuo dauh dauh mbuo maaih norm hnyouv nyei. Liuz se gorngv mbuo maaih nor, mbuo haiz Ziouv nyei waac kuinx mbuo, liuz mbuo yaac oix zuqc samx mangc gaax jiex daaih dongh wuov mbuo hnamv nyei jauv fai mbuo zoux nyei sic. Nzunc baav maaih deix mbuo zungv mv hnamv taux naaic fai aqv, mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv naaic mbuo zoux dorngc fai mv dorngc orqc. Mv baac se gorngv mbuo haiz Ziouv nyei waac kuinx mbuo nor, mbuo samx mangc jiex daaih mbuo zoux nyei sic nor mbuo hiuv aqv. Hnangv ih ganh nor, ih ganh nor gengh haiz mv douc Ging-Sou zuqc yie gauh gorngv taux nyiemc faix yie gengh haiz gorngv nor hungh haic nyei lorqc, haiz Ziouv nyei waac gorngv hnangv naaic nyei. Mv baac nzunc baav mbuo ganh zatv mbuo ganh gengh haiz kouv gau. Nzunc baav zungv zoux mv njiec orqc, mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh tipv qaqv bun mbuo, bun mbuo mv zeiz gorngv mbuo Hnangv Ging-Sou waac laengz jienv gorngv oc, mv zeiz gorngv mv maaih haaix nyungc Tin-Hungh zoux mv duqv oc, mv baac nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux duqv nyei. Mv baac yiem deix mangc gaax mbuo bangc kaux Ziouv nyei fai, mbuo bangc kaux Ziouv nyei Singx Lingh nyei fai, fai mbuo bangc kaux mbuo ganh nyei qaqv. Se gorngv mbuo bangc kaux mbuo ganh nyei qaqv nor, hnamv daaih mv haih zoux duqv mingh lorqc. Mv baac bangc kaux Ziouv Singx Lingh nor, mbuo haih zoux duqv mingh nyei. Hnangv naaic oc. Fin-saeng. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh mbuo doqc fin-saeng dorh naaiv kang Ging-Sou daaih njaaux taux bun mbuo dauh dauh. Yie ganh nor, yie yaac fih hnangv nyei hnangv naaic caux Guei Sen fin-saeng oc. Yie haiz muangx Ziouv nyei waac jiex daaih, haiz yiem zuqc da'faam wuov kang za'gengh haiz aqc gau bun taux yie ganh nyei buonv-sin, nyiemc ganh zoux faix. Mbuo gorngv cuotv daaih laengz ngaaic nyei mv baac mbuo zoux wuov, mbuo ei jienv zoux laengz gengh kouv gau. Deix baav ziangh hoc mbuo zoux, mbuo gorngv duqv mv baac mbuo zoux maiv duqv. Weic zuqc mienh lunx mienh nyei hnamv, se gorngv mbuo ganh hnamv duqv gorngv heuc mbuo ganh nyiemc ganh zoux faix nor aqc nyei. Mv baac maaih nzunc baav laeh mbuo zoux daaih nyei jauv laeh mbuo zungv zieqv maiv duqv, mbuo oix zuqc qiemx zuqc nyiemc ganh zoux faix wuov. Hnangv naaic nor za'gengh naaiv zuqc mienh lunx mienh camv nyei sienx daaih yaac haih tengx duqv mbuo. Naaiv yie benx Ziouv nyei waac haih bun mbuo aengx fingx jiez daaih, bun mbuo aengx, bun mbuo nyei hnyouv dongh wuov mbuo nziex daaih mbuo hnamv daaih mbuo ganh zoux duqv mv baac mbuo maiv maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix nor. Naaiv yie benx yietc norm kuv qangx, longx nyei qangx, Ziouv nyei waac bun mbuo laanh laanh mienh dauh dauh nyei hnyouv fingx jiez daaih oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh wuov doqc fin-saeng dorh Ziouv nyei waac za'gengh longx haic bun mbuo yietc zungv mienh lunx mienh, bun mbuo dauh dauh, bun mbuo aengx nitv fatv Ziouv jienv mingh, hnamv jienv yiem naaiv Ziouv nyei waac haih tengx duqv mbuo camv nyei. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng. Mbuo aengx, fin-saeng aac, mbuo aengx borqv jienv ziangh hoc nor mbuo doqc deix mienh muoz-doic oc, mborqv deix nzaangc daaih bun mbuo camv deix nyei oc. Ih muonz nor tov fu-sux fin-saeng oc tengx mbuo doqc. Naaic deix dien fin-saeng yiem naaiv buo norm leiz-baaix yiem naaiv dienx taaih haih guenx deix nyei fai? Guenx aqv oc. Aengx bun fin-saeng gauh guenx. Nziex longc naaiv phone daaih mangc nzaangc faix deix, nziex doqc mv faix haic. O, hnangv naaiv ni, duqv nyei fai fin-saeng? Mangc mv buatc oc, zuqc daaih mangc fai mv buatc duqv nyei. Hnangv naaic nor duqv, Guei Sen fin-saeng yaac. Hnangv naaic, hnangv naaic yie tov deix doqc. Duqv nyei. Naaiv se hiuv duqv dorc fai muoc oc, ninh nyei mbuox heuc zoux Goiv nor. Ninh gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh muoc fai dorc oc. Orn duqv mbuo hnyouv nyei. O, mv dauh yie oix doqc heix lorqc, duqv zuqc mbuo naaic doqc. Ok, fuqv fin-saeng oc, fin-saeng mborqv daaih bun mbuo, mbuo gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh yiem naaiv ih muonz oc. Liuz fin-saeng yiem jienv mienh camv nyei dorngx wuov, yiem norm dorngx mienh camv haic yaac ninh mbuo yaac fu-sux jienv oc, fu-sux jienv Ziouv nyei ih zanc. Ok, jiex mingh oc. Fin-saeng, mv dauh nor ninh mborqv ziex waac deix camv nyei, mv hiuv duqv ninh hnangv nor gorngv. Ziex waac naaiv se gorngv nduov mienh, nduov mienh wuov lorqc. Fai gorngv taux baeqc, fai gorngv taux naaiv, hnamv daaih ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh laaic duqv gorngv mbuo cuotv naaiv daaih nor mbuo zoux jaav fai nduov mienh muoz-doic oc. Ninh mborqv deix nzaangc daaih, bun ninh mborqv nzaangc camv nyei. Hnamv daaih ninh mv a'hneiv fai mv bei oc. Ok, naaiv se dorc naaiv ndin oc. Ninh gorngv, Aamen, za'gengh longx haic Ziouv nyei doz. Laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh Ziouv nyei bou taan duqv longx Ziouv nyei Tov Ziouv tipv qaqv caux baengh orn bun taux fin-saeng mbuo caux mienh lunx mienh oc. Laengz zingh oc, laengz zingh dorc Naaiv Ndin oc. Ninh gorngv mv dauh dorc fai oc, ninh gorngv zorqv yietv lungh ndorm ninh yiem Meiv Guoqv oc. Ninh gorngv, Aamen. Laengz zingh ih hnoi, weic zuqc ninh mbuo bung nor benx lungh hnoi zanc oc. Ninh gorngv lungh hnoi zanc fai ih hnoi nyei wuov fienx oc, gorngv taux Ziouv nyei waac oc, benx kuv fienx. Mv dauh nor, ninh nyei dorc, ninh nyei mbuox heuc zoux Nancy oc. Ninh gorngv, Laengz zingh meih mbuo biei dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Fih hnangv nyei oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun. Naaiv a'jang mbuo doqc jiex mi'aqv oc. Norm doqc oc. Ok, hnangv naaic liuz mi'aqv oc. Oc, naaiv dauh gorx fai ninh nyei mbuox heuc zoux Guang oc, heuc zoux La'bungx Mienh. Ninh gorngv, Laengz zingh wuonh doz fin-saeng douc Ziouv nyei waac gengh longx haic, tengx duqv yie camv gau. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo camv jienv mingh oc. Fih hnangv nyei oc, mbuo laengz zingh, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun naaiv Guang gorx. Oc, naaiv ninh gorngv a'jang wuov dauh mbuo, ninh gorngv mbuo nduov mienh fai oc, ninh gorngv mv dauh dorc fai ninh gorngv se gorngv wuov dauh mv haih muangx fai nor heuc tov ninh mangc hnangv, mv dungx gorngv oc. Ok. Mv dauh nor jiex bun naaiv oc. Ok, mv dauh naaiv benx gorx orqc, ninh nyei mbuox heuc Cuotv Saqc nor. Ninh gorngv tov zorqv yie taux fin-saeng mbuo dauh dauh yiem naaiv, tov fin-saeng mbuo tengx daux gaux. Ih zanc ninh mv maaih gong zoux. Liuz ninh nyei fu'jueiv yaac maaih jienv qiemx jienv nyaanh wuov nyungc wuov, weic zuqc mienh daaih nduov ninh nyei sieqv, ninh mbuo ndortv nyaanh camv nyei. Tov fin-saeng jangx jienv naaiv dauh orqc. Ninh mbuo ih zanc ninh mbuo kouv nyei ziangh hoc. Mv dauh gorx heuc zoux nyungc? Ninh nyei mbuox heuc Cuotv Saqc. Hnamv daaih kaav kuv fin-saeng hiuv ninh nyei mienh mbuox nyei mv baac naaiv ninh fiev gorngv Cuotv Saqc nor. Ok. Nzengc mi'aqv fin-saeng aac. Ok. Ok. Hnangv naaic nor, mbuo tov Guei Sen fin-saeng orqc tengx mbuo daux gaux weic jienv a'jang wuov dauh gorx, ninh nyei hmuangv doic, yaac caux jienv mbuo nyei mienh lunx guanh yiem naaiv orqc. Ih muonz mbuo zoqc nyei yaac mbuo aengx jangx taux ziex dauh mv duqv daaih yiem naaiv caux mbuo Ketv Fuqv fin-saeng, maaih Wuonh Sen ninh kauv jienv sou nyei, ih zanc ninh buatc ninh nyei gong camv nyei orqc, ninh doqc sou nor, tov Tin-Hungh tipv cong-mengh bun ninh, yaac caux jienv Li, Li mv baac mv duqv caux ninh, mv duqv caux mbuo bieqc naaiv ninh, ninh maaih deix gong nyauv jienv deix. Aengx Wuonh Sen aengx fungx fienx daaih gorngv, tov daux gaux weic ninh nyei dorn, ninh nyei dorn nyei mbuox heuc Tien Ndutv nor fai? Weic mv dauh dorn nor, bieqc yiem ndie-sai biauv, maaih duqv i norm leiz-baaix aqv nor kouv, kouv nyei, caux jienv Wuonh Sen nyei sieqv dorn mv baac zuqc mangc orqc, yiem caux jienv ninh mbuo i dorn maac nor, ninh mbuo kouv nyei, tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun ninh mbuo. Aengx fin-saeng mbuo maaih haaix nyungc tipv deix fai? Ok, aengx tov daux gaux weic jienv mbuo nyei mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Fin-saeng aac, ih zanc maaih 123 dauh caux mbuo yiem naaiv. Hnamv daaih ninh mbuo ziex dauh ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei mv baac mbuo mv hiuv duqv. Mv baac tov fin-saeng tengx jienv mbuo nyei mienh muoz-doic daux gaux jienv mingh oc. Oc, fin-saeng aengx maaih diqv dien mborqv daaih oc, fin-saeng aac. Oc, mv dauh nor duqv ninh nyei mbuox zoux nyungc oc. Ninh gorngv, orv, dorh liuz lapv. Jangx duqv, guenx gauh lorqc, ninh tengx mbuo mangc jienv dienx daaih. Laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc, dorh liuz lapv aac. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Aengx maaih daaih fai? Nzengc mi'aqv, fin-saeng aac. Ok. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. O ceng haic meih lungh zaangc Diex, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Meih dorh ziqc goux jienv yie mbuo mienh lunc guanh duqv Ziouv nyei baengh orn. Yiem yietc norm buoqc zaangc jiex daaih yie mbuo aengx duqv maaih ziangh hoc juangc jienv ih muonz cuotv yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh haic Ziouv nyei en bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, yie mbuo oix bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo duqv haiz meih nyei bou wuonh doqc fin-saeng dorh meih nyei waac daaih orn taux mbuo nyei hnyouv. Mv daan kungx orn hnangv, mv baac Ziouv nyei waac yaac nuqv bun yie mbuo buatc gorngv yie mbuo baamh mienh za'gengh mv maaih dauh dunh yunh, yie mbuo yaac bangc kaux ganh yaac mv duqv. Mv baac maaih yietc diuc se gorngv yie mbuo bangc kaux Ziouv nor, Ziouv oix caux yie mbuo dongh yiem yaac oix tengx yie mbuo. Se gorngv yie mbuo mingh nitv fatv Ziouv nor, Ziouv meih yaac daaih nitv fatv yie mbuo. Ziouv laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Lengc jeiv nyei yie mbuo ih muonz oix juangc jienv daux gaux weic taux yietc zungv mienh lunc mienh, maiv gunv yiem haaix norm guoqv yaac zeiz, Meiv Guoqv fai, Janx-Lauv Guoqv fai, fai Taiv Deic, Việt Nam Guoqv fai, yiem Faa^laang^setc fai ziex norm guoqv yaac zeiz. Lengc jeiv bun taux yie mbuo Iu-Mienh benx mienh lunc mienh. Ziouv aac, meih hiuv nzengc, meih yaac buatc nzengc. Ih zanc mbuo mienh lunc mienh zuqc kungx zunc jienv naaiv baamh gen mingh hnangv, mv baac mv lorz Ziouv. Nzunc baav mienh lunc mienh njiec mungv fai mingh mungv, mingh doqc sou, mingh ganh norm dorngx, yaac mv lorz dorngx buoqc zaangc Ziouv. Ninh mbuo yaac kungx zunc naaiv baamh gen hnangv. Maaih deix zunc zinh nyaanh fai maaih deix zunc ganh nyungc. Mv baac Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh. Tov Ziouv meih ganh fingx ninh mbuo nyei hnyouv nzuonx daaih bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih dauh Ziouv Tin-Hungh hnamv haic yie mbuo. Maaih dauh Ziouv Yesu hnamv haic yie mbuo. Jiex daaih 2000 lengh hnyangx, Ziouv Yesu zungv daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz mi'aqv. Ziouv aac, naaiv benx domh njoux en bun taux yie mbuo benx yietc fingx Iu-Mienh faix nyei yiem naaiv lungh ndiev. Mv baac Ziouv meih yaac bun meih nyei kuv fienx bun daaih taux yie mbuo daaih. Meih yaac bun njoux en yietc taux yie mbuo naaiv fingx mienh. Laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en camv. Tov Ziouv meih ganh bun ninh mbuo zieqv duqv taux meih nyei domh en, liuz bun ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv, liuz bun ninh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh oc. Lengc jeiv nyei, ih muonz yiem naaiv dienx taaih maaih mienh camv nyei, maiv gunv maaih deix benx mienh gox mienh fai, ninh mbuo oix heuc yie mbuo daux gaux weic ninh mbuo, mv baac maaih deix yaac mv haih mborqv nzaangc daaih, mv haih fiev fienx. Ziouv aac, Ziouv meih hiuv nzengc nyungc-nyungc. Tov Ziouv meih ganh ei meih nyei za'eix, longx haic nyei za'eix, dongh meih buatc horpc nyei za'eix, tengx naaiv deix mienh. Se gorngv ninh mbuo sin zaangc maaih baengc fai, fai butv haa fai, fai butv juangv fai, ziex ziex nyungc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, tov Ziouv ganh ei meih nyei za'eix zorc longx ninh mbuo nyei baengc oc. Yaac tov Ziouv Singx Lingh ganh orn hnyouv maaih deix ninh mbuo nyei hmuangv doic buangh zuqc nzauh nyei jauv fai, fai buangh zuqc naanc zingh nyei jauv fai, tov Ziouv Singx Lingh ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo daux gaux maaih dauh gorx, ninh gorngv ninh mbuo nyei hmuangv doic, ih zanc ninh mv maaih gong zoux, ninh ndortv gong mingh. Liuz aqv, ninh nyei biauv nyuoz yaac buangh ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Liuz yaac ninh nyei sieqv yaac zuqc Janx nduov mingh, ninh mbuo ndortv nyaanh camv nyei. Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv gorn-baengx naaiv haaix, mv baac Ziouv meih hiuv nzengc nyungc-nyungc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh orn ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo yiem naaiv deix qangx, bun ninh mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn, bun ninh mbuo zaangv wuonv ninh mbuo nyei sienx fim, liuz bun ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic, bun ninh mbuo aengx gauh bangc kaux Ziouv, mv zeiz gauh leih go Ziouv. Tov Ziouv ganh bun ninh mbuo souv wuonv yiem sienx fim, souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei dongh linh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv. Lengc jeiv nyei oix bun yietc zungv mienh lunx mienh nzuonx daaih lorz Ziouv. Maiv gunv mienh gox yaac zeiz, da'faanh ninh mbuo maaih hnyouv wuov deix muangx yiem naaiv dienx taaih, yaac tov Ziouv meih ganh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih muangx duqv Ziouv nyei doz mengh baeqc, yaac haih nzuonx daaih lorz Ziouv, bun sienx fim yietc hnoi yietc hnoi wuonv jienv mingh. Liuz mv daan mbuo naaic hnangv, yaac tov Ziouv meih ganh ceix cong-mengh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo haih njaaux ninh mbuo nyei fu'jueiv, njaaux ninh mbuo nyei fun-faqv, bun ninh mbuo nyei maengc benx nyungc zeiv, benx hnangv dang nor, bun taux ninh mbuo nyei dorn-jueiv, bun taux ninh mbuo nyei fun-faqv, liuz bun mienh haih nzuonx daaih lorz Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Lengc jeiv nyei yie mbuo ih muonz mienh lunx mienh cuotv yiem naaiv dienx taaih gong-mienh yaac mv nzoih, mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo lorz qangx daaux nqaang nzuonx daaih liuz bieqc yiem naaiv dienx taaih weic jiu tong, weic laanh orn laanh nyei hnyouv, weic tengx taux mienh lunx mienh nyei sienx fim. Liuz bun yie mbuo laanh orn laanh nyei hnyouv, bun yie mbuo sienx fim hlo henv jienv faaux yietc hnoi, zuangv jienv Ziouv Yesu Giduc mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ziouv ih zanc mbuo ziangh hoc yaac nzengc aqv. Dongh mbuo jouh nyei mv gaengh taux fai haaix nyungc yie mbuo zoux mv gaengh duqv, tov Ziouv meih ganh tengx yie mbuo, tipv qaqv bun yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ih zanc yie mbuo dingh njiec, yie mbuo fungx yietc zungv yie nyei guanh bun Ziouv daux goux yie mbuo caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh oc. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, mbuo ih muonz laengz zingh haic Tin-Hungh orqc. Ziangh hoc longx nyei, aengx caux jienv mbuo duqv muangx Ziouv nyei waac yaac za'gengh longx haic. Liuz hnamv daaih aengx taux wuov norm leiz-baaix orqc, mbuo nyei guanh mbuo aengx cuotv yiem da'nyeic norm leiz-baaix. Liuz hnamv daaih aengx fin-saeng mbuo caux jienv Wuonh Sen caux jienv Lin, ninh mbuo gorngv haih duqv bieqc naaic mbuo yiem nzoih orqc. Tov Tin-Hungh ziux goux beu goux mienh muoz-doic yietc zungv laanh laanh mienh yiem naaiv dienx taaih yaac caux jienv fin-saeng mbuo. Fin-saeng aac, maaih setv mueiz waac nyei fai? Tov wuonh doqc fin-saeng. Ok. Hnangv naaic nor mbuo, ok, mbuo bye bye mienh muoz-doic orqc, fin-saeng aac. Baengh orn oc. Tin-Hungh ceix fuqv yaac baengh orn oc. Laengz zingh camv. Baengh orn oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv. Mv gaengh guon fai? Gaengh fai?